Poddobil RD block ni BDO Swarupa Reang ni samung bwtang kebel wngma bai eba hapang ni samung rogo, kokchap rogo, meeting rogo amchaini MLA EM rokno ringya, borom riya hinwi Tipra Mothani sengkrak rok Khowai Agartala lahar kasulaimani sanmung narwkjakmani BDO Swarupa Reang no senani bagwi. Paithago Poddobil block ni conference hall nogo DM, SDM bai kok salaimani ulo lahar kasulaimani rosalaikha tei DM ni bwkhaktwi sajakha je patimung patiwi thangkha bwskangni salo tei obo hai wngglak. Oro je miyani kisu program no twi je tini lama kasujakha. Actually, chwng uansukmani chini oro block ni, Poddobil block ni BDO madam, bini no kisu bul wngkha nai, actually abo wngya, abo communication no bul. Hothat khe minister oro phaikha, borok kebo saimaya. Oro DM hindi, nini SDM hindi, BDO hindi, borok kebo saimaya. Hinkhe aboni bagwi oro communication wngkha, gap wngkha, ar mo village level ni program, prosasonik, hinkhe khe aboni bagwi wngya. Hinkhe khe oro saimankha oro je minister phai oro rajnitik je boktwita rimani, obono oro sobse chini hurt wngkha. Chwng tini salaimani bisingwi madam, oro DM tongo, chini BDO tongo, SDM sir tongo, tai chini additional SP sir tongo, tei kwbangma ojama officer rokno tei chwng kok salaikha, chwng khusi wngkha je agami dino development ni bagwi chwng sohojogita khainai, jotono chwng sohojogita khainai, oro Swarupa no BDO tongnai, oro madam no DM tongnai, oro chini SDM tongnai, oro chini additional SP sir jotono tongnai, chwng borokno sohojogita khainai. Actually oro je bor jaga golot chwng oro bujikha, tini clear wngkha, chini BDO madam bo chwngno clear khai sakha, tini buji mankha fact oro tamo wngwi tong, oro beneficiary selection o borok golot tong, obo tini chwng clear wngkha, chini DM madam bo clear khai sakha, chwng agami dino sohojogita khlainai, ebong tei chini bisingo bul buja buji wngglakha hinwi ang kha khlaio, ebong chwng understanding bising cholikhai, Poddobil RD block ni under o Ramchandra Ghat constituency elaka development wngnai ebong development bo khaijaknai. Sir, ekটু বাংলাতে। MLA साहब और BDO madam और SDM sir और रिप्रेजेंटेटिव्स थे एमएलए साहब का। हाँ। तो कुछ कुछ मिसकम्युनिकेशन हुआ था हमारे तरफ से। अच्छा, अच्छा। तो वो बाद में तो नहीं होगा। ये एक्चुअली थोड़ा कम्युनिकेशन का गैप है, अभी सॉल्व हो गया है। तो एमएलए साहब ये सब डेवलपमेंट वर्क के लिए एमएलए साहब बहुत सपोर्ट करते हैं डिस्ट्रिक्ट को और ब्लॉक को, हर काम में सर तो हेल्प करते हैं। तो सर से हमारा रिक्वेस्ट था कि वो बाद में भी जो प्रोग्राम्स है उसमें सर का हेल्प देने के लिए, तो सर तो एग्री भी किया है, सर का 100% हेल्प होगा। और हमारे तरफ से भी जितना भी प्रोग्राम्स हो उसका इन्फॉर्मेशन सर को देते रहेगा। और